Citroen on seekord loonud auto, mis peaks suutma olla nii sedaan, universaal kui ka linnamaastur. Aga mida see siis tegelikult tähendab? Citroen C5X võib pidada tootja lipulaevaks. Ja nagu tootjale omane on ka selle auto disain, eristub. Võiks isegi öelda, et julge, omapärane ja huvitav. Lisaks ütleb ka Citroen, et selle auto puhul on kokku pandud mitu erinevat autot. Sedaani disain, universaali praktilisus ja natukene tänapäevast linnajiibi kastet ka veel juurde. Ehk siis näeb välja just kui nagu mõni linnajiip, aga tegelikult on see lihtsalt natukene kõrgemaks tõstetud universaal. Ja selles nimes leiduv X ei tähista mitte nelikvedu, vaid on hoopis austusavaldus vanematele, ehk siis AX-ile, BX-ile ja CX-ile. Citroen C5X-i pagasiruum on 545-liitrine, jäädes alla muidugi Passatile ja Superbile umbes 100 liitriga. Aga hoolimata sellest on see praktiliselt kandiline. Lisaks on siia luksust loovad sellised liistud põrandale pandud. Ja hästi mugavaks teeb selle pagasiruumile lähenemise see, et ruloo sõidab eest ära. Ja kui tahad pikemaid asju vedada, tõmbad lihtsalt siit tangist ja seljatoed kukuvad alla. Ja kui sa tahad näha, kui pehme see Citroen on, siis vaadake ise. Ma pole pikka aega näinud ühtegi autot, mis oleks nii pehme. Aga üks tüütu asi on see hääl. Kogu aeg tekib tunne, nagu tagurdaksid see mõne kahveltõstukiga. Jõuallikad on kõik bensiinimootorid ja valik algab kolmesilindrilisega ning lõpeb 160 kilovoltise pistikhübriidiga. Proovisõiduautol on 1,6-liitrine neljasilindriline turbomootor, mis arendab 132 kilovatti ja 250 newtonmeetrit. Ning käigukastiks on 8-käiguline klassikaline automaatkast ja veoskeemiks ainult esivedu. C5X sõidab hästi pehmelt ja õõtsuvalt. Võiks isegi öelda, et tegemist on sõiduomaduste poole pealt Prantsuse Rolls-Royce'iga, sest just nii pehmelt ja mugavalt see auto sõidabki. Ka roolisüsteem on hästi pehme, võiks isegi öelda, et limusiinilikke. Ja kogu selle auto, mootor ja käigukast on üles ehitatud niimoodi, et prioriteediks on pandud sujuv ja hästi mugav rahulik sõidustiil. 0-100 kiirendus on tegelikult üpris hea, 8,1 sekundit. C5X-i tagaiste on tegelikult üpris mugav. Kuigi ma tahaksin, et see istumine oleks natukene kõrgemal ja natukene rohkem oleks see istmepõhiga kaldus, sest ma kipun siit lihtsalt niimoodi maha libisema. Aga hoolimata sellest, iste on pehme, siin on piisavalt ruumi nii põlvedele kui ka peale. Käetugi on ka olemas, aga jällegi käetoes topsi hoidjad on täpselt sellise koha peal, kuhu mina kipun oma küünarnuki panema. Aga see on peamiselt vist ikkagi minu viga. Siit tagant istmelt leiab kaks USB-C pesa ja enamasti on siin kasutusel ka pehmed materjalid. Citroen on mõelnud ka praktilisusele. Uksed askud on kõik kummipõhjaga, et asjad seal sees ei hakkaks kolisema. Järgmiseks on uksed nii pikad, et need katavad ka küljekarbid ära. Seega saad puhta säärega autosse sisse ja autost ka välja. Esimesed istmed on mulle väga meelepärased, sest need on tõesti nii mugavad ja pehmed, nagu mõned tõelised vanad tugitoolid. Ehk need on suured, laiad ja väga-väga mugavad. Ka sõiduasend on siin autos tegelikult väga hea ja ei ole imelik nii nagu tavaliselt vanematel Prantsuse autodel. Materjalid jällegi peamiselt pehmed, kõik on kõrgele tõstetud, et tekitada tunne, nagu sa istuksid madalal ja visuaalselt näeb ka kõik hea välja. Eriti mulle meeldib see, et kliimapaneel on jälle tagasi füüsilistel nuppudel ja seda on hästi lihtne ja mugav kasutada. Uus on ka multimeediakeskus. Selle käsitlemine vajab natukene harjumist ja peamiselt seetõttu, et siin on tõlkes läinud mõned tekstid natukene liiga tehniliseks või siis arusaamatuks. Aga sellega harjub. Citroenile omaselt on ka näidikute paneel digitaalne, aga see on hästi minimalistlik. Ja uus asi on klaasile projitseeritav infopaneel, mis on hästi suur ja see omab hästi palju infot. Keskkonsool on ka praktiline, topsi hoidjad, juhtmevaba Apple CarPlay, juhtmevaba laadi ja kõik sellised asjad olemas. Ja ka käetugi on hästi mugavalt paigutatud, kus sees on ka üpris praktiline panipaik.
See 1,6 liitrise turbobensiinimootoriga C5X tarbib tootja sõnul keskmiselt 6,6 liitrit 100-le ja see on ka reaalselt saavutatav. Tänu sellele, et ka külgmised aknad on topeltklaasidega, on siin autos tuulemüra väga vähe kosta. Aga paraku karedamal teekattel kostub siia rehvimüra üsnagi palju. C5X-i baasind algab 32 000 eurost, mis on paar tuhat kallim kui Superbil, aga sama väärne Volkswagen Passatiga. Ja selline proovisõiduauto maksab üle 40 000 euro. Ja kui sa tahad saada rohelist mõttemaailma ehk siis pistikhübriidi, pead sa veel juurde maksma. Kui oled otsimas mugavat ja pehmet pereautot, kus on ka tagaistujatel palju jalaruumi ja sulle meeldib Citrooni disain, siis võib C5X-i julgelt kaaluda.